4-0. 4-0. Oh no! 5-0. Boss Alex lang ang malakas. At po sa kong ex-lex. Lo. Uy, shout out ba? Jason na bay. Hon. Jason. Nyor. Sige Thompson. Ha? Okay na sila. Wala, si Jason nagulit parada. Wala. Si Jason nagulit parada. Ah, ring light. 1-0. 2-0. 2-0. Lalay na to. 3-0. Narito sa balay. Anay loading tanawin adres sa bikirin natin bikirin. Four zero. 4-0. Uncle Breaker. Nice one. 5. Naka-vlog to, Uncle Breaker. 5-0. Agang lang ang magaling. Bali. Ito, tanda ni Paul. Okay, yung tira good. Hindi gusto na magkakapapil ni Conrad. Ito ka lang sa laban. Okay, 6-0. Seven na nyor. 7-0. Ikaw, gusto ko lang bukas kalaban. Uy! Larong kalaban. So. Larong padaw ka to. Gusto ko lang bukas kalaban. Ato na, ato hindi. Oh, 1-8. 1-8. 2-8. Maunong kayo. Wait. 3-8.
Nine, four. 9-4. Cobra Lex with lipobitan. Tara, oh, tubig. Tamis ba? 9-4. Kana, amo na si Dungkoy. Una si Dungkoy. Sawot, sawot, sawot. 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 0-4. May less to. 5-0. 5-10. Five, sir. 5-0. 6-10. 6-5. 6-0. Seven, 7-0. Once City. Ocho, uno. 8-1. Kang tabili Bert. Nabay pa kayo. Last ball. Yun. Last ball City. Game over. Wala, di pa wala to. Pangit mo. Shout out ko kay George sukses sa Skynet. Comments. Shout out na. Sawot sa mga sawot. Shoutout mga gwapo sa Dominga. Shoutout ko kang Dugay, yung kang Dudong, aka Uban. Dudong Bunal. Shoutout Maxine Liton. Ikaw. Ikaw. Boss Moy Moy. Shoutout ko si Jim Ramos na Labi. Nahawa naman ako. Shout out sa akong baby girl.